Tõrjõitsi lemmi! Prinsess Merida ei hooli millestki vähem kui viisakustest ja lollidest reeglitest. Ühel päeval, kui ta aga abielluma hakkab. Sel aastal esitleb iga klann üht kosilast, kes võistleb mängudel, et võitlus. Leiab ta, et mõnikord polegi nii lihtne kõigist erinev olla. Ma pigem sen, kui olen sinusugune. Ta on mega äge ja ainus, kes saab vastu kurjale needusele. Ema? Mis ähvardab terve kuningriigi pea peale keerata. Suvekino multifilm Vaprake. Loomulikult eesti keeles. Laupäeva õhtul kell 19.30. Kolmes. Merida.